Na payah praktek. Hai, peue payah praktek. Teungku coba cerita gimana pengalaman Teungku di dayah dulu. Enggak mau ah. Nyoe empat ngon sijih nyoe. Dua. Dek Susi. Teungku, meuseu bajée-bajée nyang na gamba na sah seumbahyang? Sah, pakon hana sah. Geutanyoe misal jih bak bajée teugamba bui. Sah sit seumbahyang. Mah hana adab sagai ulok-ulok. Karena gamba nyang kon najih. Nah, meunan. Nyang peureulée taneuk peugah hana solusi geutanyoe tinggai seumbahyang. Hana alasan tinggai seumbahyang. Tanyoe teungoh takeureuja, bajée meuruôh ka akhé bèk Abu Dok culo, putôh bulée idông teucôm. Sah seumbahyang? Sah. Karena syarat sah seumbahyang beusuci pakaian, kon kuto. Nyang meunajih ka pasti kuto, nyang kuto gohlom teuntée meunajih. Geutanyoe takeureuja, taba moto, ka pasti kuto bajée teuh, meuruôh-ruôh teuh. Na sah seumbahyang? Sah, seulama hana najih. Karena syarat sah seumbahyang kon kuto, tapi bèk meunajih. Ya, meunan. Meunyoe hana habéh tabaca kunut kiban gurée, ka keuh bèe-bèe habéh, talanjut lom, tahafai lom singoh. Ya, meunan. Nyang bèk gara-gara hana habéh tahafai kunut, ka hana taseumbahyang. Meunyoe ka tasujud kemudian takeumbalikan bak doa kunut kiban nyang mulia, nyang ka lheueh meupeugah tanyoe gurée. Jadi, meunyoe geutanyoe anggota sujud ka keunong bak teumpat sujud, nyan hanjeuet keumbali lé keudeh bak kunut. Nyan. Ka. Jeuet keumbali bak kunut seulama anggota sujud gohlom keunong teumpat sujud. Seulaén dua teulapak kaki. Bagah tamuphom lôn deungoe surah droeneuh gurée. Nyang keuh nyan lôn tarekat ata lôn cok bak ureueng nyoe, bak Cék Sam. Cék Sam peurunoe lôn awai cara seumeubeuet bak media agar mudah diserap oleh netizen. Maka meunyoe ka teunak-teunak kèe, icah kèe, kèe kubalah. Hai Pak Imam, cara sah seumbahyang peugah ilèe Pak Imam, hai Dek Susi hai. Putra nan udeueng jih unda. Na ureueng telepon, hana ka, kana hana meuhubong. Ata ka bagi ah. Nyoe sang. Angkeuh hana tukon jaringan kureueng gèt. Abéh taseumbahyang Maghrib, lanjut taseumbahyang Isya, huköm jih kiban Teungku? Hai, han sah seumbahyang meunyoe gohlom tamong watèe. Geutanyoe tayakin ka tamong watèe seumbahyang. Taseumbahyang, keudroe ka azan Isya, nyan teutap payah ulang seumbahyang. Walaupun tayakin, karena zan nyan harus sesuai dengan kebenaran. Jadi tazan itamong watèe seumbahyang, beuka itamong. Bèk sampai tazan di luwa watèe. Tapi tazan lé tengok ka itamong watèe seumbahyang. Padahai gohlom teungoh taseumbahyang misal jih Isya. Keudroe pat azan Isya. Nyan sah seumbahyang. Karena ka taseumbahyang kon di dalam watèe. Nyan meunan. Jadi lheueh seumbahyang Maghrib langsung seumbahyang Isya. Hanjeuet. Han sah. Han sah keu Isya. Keu qada rhot. Rhot keu qada jih seumbahyang nyan. Biet-biet meutuwah asoe syeuruga jaringan. Lheueh taseumbahyang suboh, jeuet taseumbahyang taubat gurèe. Seumbahyang nyang hana meuseubab, hanjeuet seumbahyang lheueh seumbahyang suboh. Tapi meunyoe ka meuseubab, ka jeuet. Lagèe contoh, qada seumbahyang, seumbahyang gerhana, pokok jih seumbahyang nyang meuseubab. Jadi watèe geukheun geularang seumbahyang lheueh suboh, geularang seumbahyang lheueh asa, seumbahyang la sababa fiha, seumbahyang nyang hana seubab. Meuseu teujadi gerhana lheueh suboh, nyan ka meuseubab ngon gerhana. Taqada seumbahyang lheueh suboh, ka meuseubab ngon qada. Nyan jeuet. Teutapi meunyoe seumbahyang nyang hana meuseubab, toh contoh, lagèe contoh seumbahyang sunat mutlak, nyan han jeuet, karena nyan hana meuseubab. Jadi meukruh inan adalah meukruh tahrim. Dalil nyang seubut mantong ihtimal keu hareuem dan kon. Maka jih geuibarat inan meukruh tahrim, seumbahyang lheueh asa nyang hana meuseubab. Adapun qada seumbahyang ka wajéb, dum pat jeuet. Peue lheueh suboh, peue lheueh asa. Meunyoe parfum beralkohol, tapakèk bajèe nyang taba seumbahyang, sah nyang gurèe? Nah, itu ada kadar. Jika kadar alkohol di dalam parfum hanya sekadar untuk mengawetkan bau parfum, nyan mantong ma'fuan, mantong dimaafkan. Persis lagèe bulèe mie ong, bulu kucing. Sedikit pada sajadah, ma'fuan, dimaafkan. Tetapi meunyoe ka jai bulée miong bak sajadah, jai nyan ukuran jih adalah kheun uruf, kheun khalayak ramai. Nyan ka le nyan. Nyan berarti ka hana dima'fuan lé, hana dimaafkan lé. Peue nan miong? Kanggora. Oh, anggora. Nan miong nyan. Nyan ka le that bulée jih duroh-duroh dum. Nyan ma'fuan, dimaafkan meunyoe sedikit. Teungoh taseumbahyang jak pleue-pleue droe bak geutanyoe. Ya, nyan ma'fuan, dimaafkan, hana peue-peue jih. Muphom? Nyan hana peue-peue jih alkohol sedikit. Astag. Ka, meunyoe cara takalon watée ka itamong watée salat tanyoe lam rimba kiban nyan nyang mulia, nyan ukuran ngon mata uroe ju lagée lam kitab Matan Takrib. Lagée lam Matan Takrib ju lom. Tapi tanyoe hana teupeue nyang pane kadar alkohol nyan, Pak Imam, peue na dimaafkan? Kan Dek Susi sudah bilang sama orang yang isi parfum alkoholnya sedikit aja. Kan begitu Dek Susi bilang. Assalamualaikum, gurée. Nyoe taseumbahyang tapakée ija lewat pusat. Tapi hana tapakée bajée. Peue sah, gurée? Sah. Karena syarat sembahyang beututup pusat. Meusti jih meunoe taseumbahyang. Nah, tapinggang ju ija, luweut bajée salang tan sapeue hana geutanyoe. Nya, sah cit seumbahyang. Karena syarat sah seumbahyang tôb aurat. Toh aurat, pusat dan teuôt. Nyang jadi pertanyaan, hana malée teungoh Allah Taala. Pakon meunyoe tajak bak seorang cewek atau bak janda, oh, ka meusumira, ka lagak, ka tari, ka taboh budak, taboh hand body, meumiyueb-miyueb sapai. Bajée libah, luweue libah, ipatu Adidas, dompet Guess, blah wie peuduek seugot sikrek, rot kéh keue HP, rot kéh wie charger. Groe dikeudeh tasomprot parfum nyoe tajak bak inong. Giliran jak seumbahyang, bajée salang, ka bukah, ka muboh beurijua, boxer Juventus. Ka muboh beurijua. Alah pih hanjeuet ijak. Andai kata boxer nyang teupakék nyan na gaki, ka jak woe teumpat keudeh u Juventus atau u Barcelona keudeh, u lapangan base camp Bernap. Nyang pakon, meunyoe tajak wai nang kok tari tu. Meunyoe tajak bak Allah Taala kok broh je. Gurée, kiban huköm rebonding rambut? Nyan nyang peutama ilée menghilangkan wasaf. Meunyoe bak ureueng inong nyan hareuem huköm jih. Meunyoe bak ureueng inong hareuem huköm jih. Meunyoe hana idin suami. Nyan kufur terhadap nikmat. Ya, karena setiap ciptaan Allah Taala nyan ka lagak jih, ka indah, ka tari. Nah, maka jih meunyoe bak ureueng inong, meunyoe ôk keureuting nyan tiga, meunyoe bahasa kasa jih tiga, meuah, meuah lôn peugah. Tiga sek ureueng inong, meunyoe ôk keureuting. Jameun watée bloe-bloe lamiet nyan, lamiet-lamiet nyang ôk tupat sengaja jak rebonding beukeureuting ôk supaya nak meuhayum. Ya. Jadi ôk nyang keureuting nyan patah-patah panyang meunan, meunyoe ôk ureueng inong patah-patah panyang meunan, nyan carông ureueng. Ureueng inong carông nyan. Ék sah manoe junub meunyoe rebonding rambut gurée? Seulama hana sesuatu nyang hail watée tamat, memang ôk ju watée tamat. Ha, meuteulheueh lagée nyoe ju ôk, oh, watée tamat hana sapeue na pih. Hana beukasan sapeue pih. Nyang na cit beukasan nyang keutupat ju sagai. Hana wasaf nyang laén. Misal jih ubat-ubat jih hana deuh bak ôk. Pokok jih nyang deuh ôk sagai tupat. Nyan hana peue. Ha, meusti lagée ureueng cét ukée kan, ha? Ureueng cét ukée nyang na tinggai adalah warna ukée sagai tinggai. Hana tinggai beunda jih, nyan sah seumbahyang. Hana peue. Tetapi meunyoe mantong beunda jih, nyan sah. Nyang meunan ukuran jih, hana peue jih. Maka jih, jameun ureueng inong, oh, nyang keureuting-keureuting ôk kok meuhayum. Karena suasana ranjang gagah, kuat, perkasa that. Ya, maka jih, tanyoe ureueng inong nyang ôk keureuting bék tajak peutupat. Bah beumeunan di keudeh. Ya. Bah beumeunan di keudeh. Nyang ka gét that deungon ôk keureuting nyang jiteupeue lé ureueng nyang sang tiga nyang bungkôk udeueng barat. Lah ureueng inong bungkôk udeueng. Niat qada Seumbahyang ureuëng syiek lôn kiban gurée? Oh, meunoe ju, lôn seumbahyang luhô peurakaat qada keu ureuëng syiek lôn kareuna Allah Taala. Meunan. Qada seumbahyang ureuëng syiek. Ateueh nama ka meukasad ulôn seumbahyang qada luhô keu ureuëng syiek kareuna Allah, ka beureh. Ha. Tapi gurée bak hék geupeuglah watée geuseugut. Susah that, geuribong ding kon untuk geujak peuleumah kiban. Meunyoe geutanyoe kana lakoe, na idin lakoe jeuet. Ikheun lé peurumoh teuh, "Hai, ulée lakoe, ka peutupat keudeh u, ah. Ayo kalon lé, ka lagée sarimi maté kompor." Meugeureubu, geureubu, geureubu, geureubu. Nyang gutée dalam, kan? Kai musyawarah, kiban cara tateubiet dalam penjara nyoe. Dalam kekuasaan yang sangat terzalimi geutanyoe. Ikheun lé gutée musyawarah tapi keudroe-droe. Bacut singet ulée meutumpok gutée ateueh keramik. Ha, nyan qadaan baréh jih. Ha, qadaan, tabaca qada pih jeuet, tabaca, nyan kalimat nyan. Qadaan. Qaf, dal, hamzah. Qada. Ka. Meunyoe qada, nyan maté huruf. Nah, qadaan baréh jih. Usalli fardha subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Nah, ulôn seumbahyang peureulée suboh dua boh rakaat qada kareuna Allah Taala. Nah, meunan. Kon qada. Ha. Hai baréh dua, peumaté saboh, kan? Ya. Muphom, kan? Hukum cèt rambut kiban, Teungku? Hukum cèt rambut, meunyoe bagi teuh ureueng inong nyang bèk tacèt warna itam. Jadi, han teu'oh surah, meunyoe secara media meunoe. Karena enteuk icok kesempatan, meucèt teu'oh kiban nyang galak, ai. Bukan begitu. Ha, nyan salah surah geutanyoe. Jadi kon bak tingkat meunan. Uleue kobra, gurée, wan. Ka, muphom kan? Gurée, kiban huköm pakèk gawat bak igoe? Meunyoe kheun lé dokto neupakèk igoe, Teungku, supaya igoe nyang brat ukeue jak trép u likot biôh. Pakèk aju. Jadi huköm agama nyoe kan hana jih that lah, hana ekstrem that cit. Tapi mandum-mandum harus sesuai dengan kaedah-kaedah syariat. Meunyoe min haitsu untuk dawa, untuk peuubat, pakèk aju hana peue. Tetapi meunyoe pakèk untuk keugalak-galak, nyan na dosa teuh memang. Dosa peugadôh nikmat Allah Taala. Gurée, jeuet takada seumbahyang lam seumbahyang taraweh? Jeuet, sebagaimana lam kitab Tahrir, aci lhok 306 leumboi dalam, nyan na bahas. Tengok jeuet takada seumbahyang likot ureueng seumbahyang sunat. Seumbahyang imum, unit, ulôn seumbahyang sunat taraweh dua rakaat lôn dai imum karena Allah Taala. Tengok makmum, ulôn seumbahyang peureulée suboh dua boh rakaat kada karena Allah Taala. Ya, meunan. Igoe seumbahyang taraweh, geutanyoe takada suboh. Nah, ban. Gurée, ban lheueh taseumbahyang atawa saleuem, ka deuh teken cèt atawa leuhop bak tapak gaki. Sah gurée meusi? Teken, kiban teken? Please lah yang bertanya, tolong ngon bahasa Aceh, bèk ngon bahasa Cina. Karena ngon bahasa Cina hék that lôn. Boh seudeukah kiban, Teungku? Maksud kiban lé boh seudeukah? Gurée, meunyoe ureueng na kawat bak igoe, meunyoe meuninggai, peue na payah suet kawat nyan? Hana. Karena mulut nyan hana payah peusuci. Nyan. Tanyoe manoe junub, na wajéb peutamong ie lam babah? Hah? Na wajéb? Kiban surah? Babah na kira rongga terbuka. Nyang masyhur rongga terbuka kan, lubang boh lolo ngon lubang dubur. Maka jih tanyoe watée tamanoe nyan boh lolo nyan, lubang boh lolo nyan payah jungkak u ateueh. Na itamong ie keunan lam ruhueng nyan. Nyan. Tatapueng bacut-bacut, tabeuet, tapeutamong ie keunan. Nyan, hana peue jih. Nyan, hana payah. Hana payah pinah. Bak meunan ni keudeh. Oh, ka deuh kalon leuhop. Leuhop hana peue, nyang bèk najih. Sehingga geutanyoe sah taseumbahyang ngon tatôb aurat ngon leuhop. Tanyoe tajak u blang, bajèe tan, sapeue hana. Tacok leuhop taleubo-leubo ju. Ka gadôh warna aurat dan beuntuk aurat teuh. Taseumbahyang ju. Hana peue jih. Na dhôi bak kaki, maksudnya gurèe lheueh tasaleuem ban takalon, ka na dhôi bak kaki, hana peue dhôi nyan. Jadi, nyang bèk najih, teuh kan? Najih teuh lé, ék cicak. Nyan salah satu jih meunyoe biasa taseumbahyang lam lasah atau lam masjid. Atau peurcikan iek. Ya, maka jih silop bèk raya rot likot. Ya, meunan. Bèk watèe tajak meupeurcik-peurcik ié. Ka. Jadi, ya leubeh gèt kiban teuma igoe nyan. Supaya nak bèk taleueb, nak bèk payah taleueb sigohlom maté, leubeh gèt bèk tapakèk. Nah, bèk tapakèk boh meunan nyan keudéh. Kecuali tapakèk untuk ubat, nyan siat dan maté teuh taleueb laju. Bèk sampai hék that Teungku Imum lom. Bak seumanoe nyan geupinah kawat-kawat nyan lom. Nah, nyan menyakiti untuk nak izak, menyakiti jenazah. Jadi jenazah nyan watèe meuninggai sakét that-that jih. Jangankan tamat, tapruh sakét. Nah, tapruh sakét tuboh geuh. Pakon sakét? Karena efek watèe teubiet nyawöng, watèe teubiet nyawöng nyan sakét that-that ju. Sehingga han bayang sakét. Tapruh sakét tuboh geuh gara-gara teubiet nyawöng nyan. Nyan. Ka. Man meunyoe lheueh tasaleuem, takalon bak kaki, na bu meuidam gurèe. Nyan. Nyan pajan meuidam? Peue lheueh tatueng uduk atau gohlom? Meunyoe lheueh tatueng uduk meuilheueh, hana peue-peue. Ahli nyan lom payah takalon, watèe meuilheueh lipéh, sehingga deuh pori-pori kulét. Toh contoh. Nyoe polpen. Sigohlom tatueng uduk gurèe. Oh, nyan meunyoe gohlom tueng uduk nyan bu nyan kreueh lé nyan. Nyan han trok uduk. Nyan contoh polpen, eh. Nyoe paleuet jaroe, kalon. Nyan. Nyoe polpen nyoe. Nyoe. Nyan keuh meunan. Ya. Nyoe ka até polpen nyoe. Nyoe até polpen nyoe. Na deungoe? Ha, nyoe até polpen. Nyoe meunyoe teucie deungon até polpen, mantong jeuet taseumbahyang. Pakon jeuet taseumbahyang? Karena deuh pori-pori kulét. Ya, tinta-tinta nyang na bak jaroe geutanyoe, seulama takalon mantong deuh pori-pori kulét, nyan ka sah seumbahyang. Trok ié uduk. Nyang han jeuet meucèt ngon stepo misalnya, nyang han deuh pori-pori kulét, nyan han jeuet. Atau ngon cèt minyeuk, han jeuet. Atau cèt ié nyang keukuatan jih lagèe cèt minyeuk, han jeuet cit. Nyan, meuseu beukasan oli. Ha, beukasan oli geutanyoe. Ka, beukasan oli nyan deuh pori-pori kulét. Nyan hana peue. Ha, lagèe tinta print, tinta printer. Ka, berarti nyoe lheueh taseumbahyang baru takalon meuligan ék cicak. Tapi ka tho, berarti payah ulang gurèe. Nyan payah iadah seumbahyang. Lheueh tasaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Takalon ék cicak bak tapak kaki. Nyan ka payah iadah seumbahyang. Nyan berarti hamal, ya. Nyan geukira hamal najih dah nyoe. Nyan han sah seumbahyang. Geukira tanggong najih. Jadi payah jak rhah gaki, jak rhah gaki seumbahyang balek. Na payah tueng uduk balek? Hana. Karena ngon meuilheueh najih nyan han jeuet keu bateue uduk. Syarat batal uduk, keluar sesuatu daripada jalan depan dan jalan belakang. Contoh, teubiet iék, teubiet geunteut, bersentuhan dengan peurumoh teuh, bersentuhan ngon nyang kon mahram, nyan batal uduk. Meuilheueh najih bukan satu sebab batal uduk. Berarti watèe ka meuilheueh najih, jak bak kulah, rhah gaki, tamong masjid, seumbahyang balek. Nya, meunan. Lagèe sama si meunoe keujadian jih. Tanyoe taseumbahyang. Berbeda kan, Bang Cik Sam? Rhot najih watèe badan teuh. Meunyoe tho, pam rhot. Nyan langsung tatapih, nyan hana peue, dafa' kheun. Begitu rhot najih, nyan langsung tapih. Nyan hana peue. Jangan tadiam, biarkan najis itu diam di ateueh anggota seumbahyang geutanyoe. Nyan begitu rhot, langsung tapih. Ka. Nyan biasa kamoe di dayah gurèe lheueh taseumbahyang, ka peugah na bu bak kaki teuh gurèe. Han keu ka beutôi hai. Nyan dak lôn nan peurasa. Tapi cit takalon lé bu nyan. Kadang bu nyan lipéh that, deuh pori-pori kulét. Karena tergantung bu cit. Ladôm na cit bu nyan memang kreueh watèe taklok jih barô teulheueh jih. Sang bak lôn rasa meunyoe taklok barô teulheueh nyan hana cerita untuk tueng ie uduk. Atau na surah laén gurèe. Meuseu sedikit meuilheueh bu, ma'fu'an, dimaafkan, sang bak lôn rasa hana sang nyan. Nyan payah iadah uduk. Payah tueng uduk laén barô seumbahyang. Teungku, peue manfaat sembahyang? Nah, ini luar biasa pertanyaan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Itu jawabannya. Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Ibadah lahir daripada dua kata. Yang pertama abid, yang kedua ma'bud. Abid isem paé, abidun, orang yang sembah, artinya kita makhluk. Yang kedua ma'bud adalah Allah Taala. Abid dan ma'bud. Dari abid dan ma'bud lahirlah sebuah ibadah. Pertanyaan, pakon lé geutanyoe siuroe simalam taseumbahyang limong watée? Karena itu sebagai bentuk pengabdian geutanyoe kepada Allah Taala, menghambakan diri geutanyoe kepada Allah, sebagai bentuk syukur geutanyoe kepada Allah. Karena panca indra lima, ya, panca indra geutanyoe padum boh lé? Limong boh panca indra. Ka nyoe, rasa, mata, hidung, telinga, kulit. Ya. Nyoe nyang panca indra, limong boh. Jadi, limong boh watée seumbahyang nyan, itu sebagai bentuk syukur lima panca indra geutanyoe. Maka ureuëng nyang na seumbahyang, itulah ureuëng nyang na bersyukur terhadap nikmat mata, nikmat penciuman, nikmat pendengaran, nikmat rasa. Ureuëng nyang hana seumbahyang, nyan ka putôh, ka kufur terhadap nikmat limong boh nyan. Nyan keuh lé, oh, pengusaha.